Ani shiima coyi'reemmoti harancho yanna giddo maati? Diineere macciishshitinoyi wonaanko isliminnu isliminnu diine bero woy tayixe shoyilluu lemuu diri gedensaanni dange ka'neentinni amande aneeti yine amandayiha ikkikkinni Tee qarqartonkera koye albaanni mayi amma'no yitine xa'mitiniha ikkiro lowiddaannu annuwinke tenne taaga tenne albaanni coyidhanna macciishshinoommona ane agurreenna ooso'ya affannaati wole amma'no daggeehu. Tee gobba giddo noohu isliminnaho muslimootahonna ayiddinke budu mannaati ikkiina wole amma'no dino. yite coyidhu. Tayixe shoyillawu diri ontawu diri Hawaasi qooxeessira hasaawinsoommo mannooti mayitiyo tee akkawaawera Hawaasi katami katamu uurrikkinni tayixenni shoyilluu ontawu diri akkawaawera umoho kooffiya wodhinoha muslimtichanna shaashe usudhiteyo meyata saada allaa'lawo manna calla anfayi Hawaasa yitino. Yaa mayyaate wole amma'no dino muslimunna sidaamuhu budu manni ka'a tayixee hoyllu ontu diro. Kayinni ninke ba'ne ninke xe'ne kaehunni isliminnu bero dayinoha woy wolu gariha woy bitaancho woy mito gede assine la'nanni hakku ane bunsheetina gin loosu hasiisanke yaate. Te togoo diinenke Abiraamiu bire yitaata Ibrahiimiu Yisihaaqiu Yaaqoobiu haadhe daggino isliminnaati ninke amandoommohu. Bero jammarinoha ikkikki mannootu jammartinoha ikkikkinni wona alba sa'unte gede daawa koye albaano macciishshinanni keeshshinummonte gede baalante amma'nora lawishshaho kiristinnu amma'nora tonne hajajo uyinore umiti mayitaate mittu kaaliiqikki ka'a wole magano magansidhooti yitaate umi hajajo umi hajajo ninke wolewano ha'nanni honsummokki naqaashshu ki'ne umiti hajajo mayitaa'ne yine xa'minanni baqa Umiti hajajo mayitaa'ne? Hayi mittu Kaaliiqikki ka'a wole magano magansidhooti yitawo. Ahaa. Ammane xammaqaminohu gataa yitinayi ki'nena ammane xammaqamate ma assa hasiissaasi balaxe tonnenta hajajo tamaara hasiissaasi. Tonne hajajo giddo umite mayyaataata tamaarawo? Ane ka'a mittichu magani ka'a wolu magani magansi'nayihu hee'roonke'ne yitaata tamaarawo umi hajajo. Hatto xa'mensa baalanka. Nebiyaate baalanti haadhe daggino amma'no loosu aana hosiisayi noohu techo aye callaati? Muslima calla. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Konnira ani techo horonsi'rayi noommoti amma'no, techo harunseemmoti amma'no Muhammadi Nebiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam calla affinota ikkikkinni Abirahaami woy Ibrahimi gatinoha ikkiro anino gateemmo. Macciishshinanni Ibrahimi gatinoha ikkiro ani seeda shiima saate calla horonsi'reemmo daafira shaa'maltinoonte agurammoraati. Shiima calla tonne daqiiqa baqqa. Ibrahimi gatinoha ikkiro Ibrahimi baiyonso dibaiyo yitine xa'me. Ibrahimi nebiyyicha alayhi salaam. Magansi'rehu ayeti? Mitticho Magano calla magansi'rehu. Nohiu, Looxiu baalanti nebiyaate baala sa'uti mitticho Magano magansidhino, mitticho Kaaliiqansa magansidhino. Insa ba'inoha ikkiro anino insa ledo baeemmo, nebiyaatete ledo. Iyesuusi umisi alayhi salaami umi hajajo xa'mame wo'monte roorte hajajo yiteeti teenna Maganu mootichinke mittoho, atino mitto mootichakki mootichi mootichakki wo'ma wo'makki wo'ma hedokki wo'ma hasaawekki magansi'ri yitaate yee umi hajajo rosiisino yaate. Koye ikkino daafira huucci'ri woyiteno mayyino? Amaddara daggara woyite mannootu amaddasira daggu woyite mayi Elohe Elohe lima sabaqtani Arawinyuyi qolliro Allaha Allaha ayera agurittoe ማለት Allaha Allaha lima taraktani Arawinyuyi Matsaa Quduse taatto Sidaaminyuyi kayinni Allaha ya Allaha ya ayera agurattoe yiisi mamano yaate insa matsaafi giddo Nabiyyichu agurreenna taru manchi Allaha'ya wodanisi kae kaeentinni Allaha'ya ayera agurattoe yeenna amadaasihu nooni? Horonta dino. Ane aana iimaanu gateenna ikkiina nebiyyichu Allaha'ya ayera agurattoe yee huucci'reenna diikkawo yaate. Koye daafira teyo ninke huucci'neemmohu Yesuusi alayhi salaam tsoome huucci'ri Maganooti. Ninke teyo sagandeemmohu Yesuusi kumbuule salaati mootichiraati. Teyo ninke huucci'neemmohu nebiyaate baalanti Addaaminni wa Aadaminni kayise nebiyyu Muhammed sallallahu alaihi wasallam geeshsha huuccidhino Magano callaati. Harunsineemmo diineno hatteeti yaate. Koye ikkino daafira shiimu coyi'reemmo ontu daqiiqi giddo maati? Istiqaama. Tee diine aana suwa. Suwe ka'neentinni kaajjine uurra lowo deerri noote. Kawa kawa hingikki kawa kawa hingikki isiliminnu nebiyaate baalanti goofe ka'yo ka'aa dayinohu nebiyyichu nebiyyichu ebelu dayinona hursaahe woxe aannohe yineenna be'itooti dogantooti. Allah mayyino fastaqim kama umirta nebiyyun sallallahu alaihi wasallam hajajamootto gede ikkite subbe uurri gaggabbooti kawa ka'a higgooti wodanikki shashshafamoonke ate amadde nootto halaaleho ate amadde noottosi doogo doogo babbaxxinori guffano heedhuro halaaluwa iillishshaati tenne callaatina wodanikki shabbaramoonke yiino Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam mitti saabichi daye xa'me yaa Rasuulallah yee ani ki'nenni ka'a diinete giddo isiliminnu giddo ki'nenni ka'a wole xa'me hasiissaoekki hajo kulle ee yii. Hakku gedensaanni Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam mayinis qul aamantu billah summa istaqim. Allahanni shaannohu gatisaahu kayisaahunni hasiriro hasiriyo gede assaahu buxisara dureensara dandaannohunni wo'manka manna baalanka hasiriyo gari kalaqe kaaliiqinni ammanoommo yite hattee aana subbe uurri. Tee hajo daafira wole manna xa'mitooti yiino Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam. Qaxxi yee uurrate daafira, suwate daafira wolere xa'midhooti. Techono kuni istiqaami hasiisaanke yaate ninkera. Te xa'mo hasiissaanke yaate ninkera. Istiqaamu isliminnu halaaleho. Ninke muslimoota agurreenna Quraana ikke calla ikkikkinni wole maxaafano isliminnu halaale ikkiyo gede kultawo. Wole maxaafano isliminnu halaale ikkiyo gede kultawo. Koye ikkiyo daafira koye aana uurrine hee'ra hasiissanke. Isi aana uurrine hee'ne reenamura Allah subhanahu wa ta'ala woffaqonke. Allah subhanahu mayyi fastaqim kama umirt wa man taaba ma'aka wala tatghaw innahu wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wa ta'ala hajajantinoewa tee diine'ne aananna subbine uurre qaxxi yitine uurre yiino yaate. Suwe uurrana suwe uurra ulamaootu yitaahu diinete aana sumbe uurra kaajjadu ilaali gedeeti. Qaxxi yinohu ammane wodanisi ammane adhe kaentinni tini diine togoote yee kaentinni buuxe baxiri dayenana uurra manchi ilaalaho. Ilaala bubbeno dagguro milli dassitawo. Ilaala arrishshono ganturo milli dassitawo. Ilaala baxeyoorichi dayirono milli assaarichi dino. Daga nafa koye doogo loossaari marte ka'e unte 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 hoogge agurta. Adellente baxxeyo tiraaktere marte marte unte unte hoogge agurta. Koyeraati olamaao togo yitino. Kayinni kaadete ilaala ikkiro kaade qiiddado gobbara kaade heedhawona kaadete ilaala ikkiro bubbeno dagguro wolo wayi e'iha ikkiro adhite hadhawo. Daannori baalunku arrishsho iibbitaa woyiteno ise ka'e cincingiite gooffa hakku ilaali. Kaadete ilaala ikkitinoonte. Allah subhanahu wa ta'ala kincho qase meseretesi uurrise kaimasi biifise jawaachishe uurrisiyo ilaala hakkuyi gede ikke. Giddo'ne amaddinoyiti laa ilaaha illallah shota dikkitino. Laa ilaaha illallah jawaatate. Mayino dihiiqqaatena Allah subhanahu wa ta'ala laa ilaaha illallah siiwonni usuramme gamba yiiyye yiino. Koye ikkino daafira amaddinoye jawa laa ilaaha illallah. Amaddinoyehunni mittu kaaliiqi ka'a wolu magansi'ra hasiissahu magansi'nayihu dino. Albano dinoonkayi. Xaano dino. Koye ka'ano wolu magani dihee'rawo yitinoye qaalinni tini laa ilaaha illallah uullate aana agurreenna aakhirate ha'neenna baalankare mazzanneenna tee samaawaate samaawaate lamalanta baattono baalanka mazzanneenna ise mazzantaata kidhe giddora soyino Allah subhanahu wa ta'ala tee laa ilaaha illallah kaajjitine uurre. Baxiri daye dogoonke'ne, buxima dagge doggoonke'ne, wolqaweela dagge doggoonke'ne, geedhimma dagge doggoonke'ne, kaphaahu daye dogoonke'ne, kallimma dagge doggoonke'ne. Amaddinoyeti laa ilaaha illallah jawate. Heddinayi jeennate massite iillishaati tenne callaati. Laa ilaaha illallah kaaliiqi ka'a wolu magani magansi'nayihu dino yite hakkuyi aani loosse iso loosse Allaha xaaddiyori ga'a hagiidhitawo ga'a loo jeennete afidhawo ragidhawo disaalfattawo. Tee duniyate yite shiimmaaddu coyira yite ka'entinni laa ilaaha illallah huntiyorinna hirtiyori higgaakkita saalfattanna shollitawo. Koye ikkino daafira ninke muslimootu amande hee'noommohu halaalu mesmeru doogote aana hee'noommo. Buxima daggawo gede, babbaxxewo qarri daggawo gede, babbaxxewo mitiimma daggawo gede assoommohu aneeti. Isliminna diikkiyo. Laa ilaaha illallah diikkiteyo. Isliminnu ane yinoe barru ontegge hayishiri yinoe hayishira hooge su'ma isliminna huneemmohu aneeti. Isliminna diikkiyo. Laa ilaaha illallah diikkiteyo. Isliminnu ani loose kaeentinni hunkee daafure kae maate'yano amadeemmo gede anno soorrameemmo gede sinna siraate wolewa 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 nookkiha hakkoye loosu aana hosiisaage sholloommo aneetikki laa ilaaha illallah baalunku roortiyote. Koyiraati Allah subhanahu wa ta'ala kaajjitine uurre. U'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Maganokki mootichakki magansi'ri yii Allah subhaanahu wa ta'ala. Laa ilaaha illallakki aana yootto qaali aana kaaliiqikki kaaliiqi'ya ka'a wolu magan dino yoottohu aana diinekki aana subbe uurri gattaahekkiti reyookki dagge amaddahe geeshsha albakki nooti qabire dagge iillitahe geeshsha baxirino dogoonke kaajjite uurri yii Allah subhaanahu wa ta'ala. Koye ikkino daafira tiyo ninke kawa ka'a qolaankeri dogankera babbaxxinore daannori ilme hoogate qara'a hoogate afa hoogateno korkaatano ikko buximate korkaatano ikko Allaha wussaane noowa heedheennanni ninke gattoonniiti ikkina isliminnu woy laa ilaaha illallah amandoomote gatto dikkino. Koye ikkino daafira istiqaamaho yinanni woyte yanna seeda adhanni noommo lawaae nooena istiqaamaho yinanni woyte onturichi hasiisanno. Hakkuyi giddo maati? Istiqaamatu ala anna Allaha rabbuhum wahdahu. Allah subhanahu wa ta'ala mitto kaaliiqaati. Isi ka'a wolu magani dino yoottowa hakkuyinni kaajjite uurrite kaaliiqikki ledo xa baxirino da basho saabootu ko baxiri dayenna buxima agurre koye babbaxxinore agurrenna kincho aanansa woreenna hakkii milli tiyoni ditiyo dhagge affinoyete baxiri dayenna milli ditiyo. Wole istiqaama afi'ra hasiissaati maati? Allah subhanahu wa ta'ala hajajewore loosa hooliorinni hoolate aana qaxxine sumbe uurrate. Umo Allah ka'a wolu magan magansi'nayo dino noe iso calla magansi'na isi aana dee diinete aana qaxxi yaate layinki meeshsho hajajeworinni hooliorinni. Konniraati Allah subhanahu wa ta'ala Nabi sallallahu alayhi wasallam no hajanjoyinke yaate wa ati'u Allah wa rasulahu yino Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aneno hajajami su ishigi in wolu nabiyyuno sallallahu alayhi wasallam hakkoye ikkino daafira Allah subhanahu wa ta'ala hee'noommo diinenni hee'ne amaxxinoommo laa ilaha illallanni jennete ragi'neemmore Allah subhanahu wa ta'ala sonke techo kowiicho xaandoommo yanna yaa hunne dangoommo lowori ki'newiino adhineemmori ninkewiino beeqqineemmori noonkanni Allah subhanahu wa ta'ala woffaqinke yannara assineemmo wona yinummore inshallah loosano hasiissinay Allah subhanahu wa ta'ala woffaqonke wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salaamu alaykum wa rahmatullah.